A pokażę wam jeszcze, gdzie te dwie blokady były w dyfuzorze. Jedna była tu. Musiałem to niestety ciąć, bo wybić tego nie da rady było. Trochę to chamsko wygląda, ale druga była tu, w tym miejscu dokładnie, ale trzeba było wyciąć cały dyfuzor dookoła, rozpawać, malować. No i myślę, że wieczorem pogoda będzie. Zrobimy mały test. Wcześniej Husqvarna jechała 106 fabrycznie. Nie ma żadnych więcej zdjętych blokad, wszystko jest fabryczne. Tłok jest fabryczny. Gaźnik 28. Cylinder 125. Wszystko w oryginale. Membrana nie jest sportowa, nic nie jest tutaj kombinowane. Jedyne co, to jest zdjęte. Są zdjęte dwie blokady w dyfuzorze. Zobaczymy później, jak to jeździ. Tak jak mówię, wcześniej szła do 80, rozpędzała się do 106, ale bardzo słabo. Przy mojej wadze 90 kg zrobimy testy wieczorem, jak to będzie jeździć. 2008 rok. Pięć 5426 km. No nic, wieczorem spróbuję coś jeszcze zmontować więcej.